Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinaga na Kristal, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ginuranak ni tatang, gapo ta nakaaramid akiti basol. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Kristal. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adatan iti grade 12. Ada ka di plano mga ag-eskwela iti college, love? Marigrigat kami lang, love. Amumet. Siguro, agbiro kang iti trabaho. Makitan ton no ituloy ko ti agadal. Sika ngay, pagadalan na kadag iti dadakkel mo? Agmay may sakmat nga anak. Iso pagadalan dak Sapay ko matadinak to isuksukat Siguradong tong adunto ti mom iti panagadal mo iti college. Anya? Apay ko mga isukat ka. Arig na siyak tinagaram kan ka anya. Tilay bagbaga. Kat agpay sumat. Di mo mat ngamin maiturat ti agaram. Di mo maiturat nga ibaga ti riknam kanya. Anya saan? Kat no imbagak iti surat. Sanak la na iturod a sinuratan. Idi nakisinengedakan ka. Siyak ti mo na nakigayim kan ka. Siyaklat ta tinagaram. Apay ngamin amasaron ka no ibagbagak asyak tinangarim kan ka. Saan mo't ngamin nagpaiso? Anya ngay, itulod ka iji balayo? Wana, tag meriendatan tupay iji balay. Ay na anak ko, numabalin saan mi pa'y akayat kinitatang mo ang maki-boyfriend ka. Ngam boyfriend mo matgaya manday di abong. Makiwin na suwaskan kan kwa na. Ay, saan ananang, tatang? Awan mo't dakas ngar aramidan mi Nasingpat ni Bong. Ammo ka sana nga agbabawi, nga isunto ti pakiasawaak. Asawa kit din ti adda iti panunot mo. Pagadalan da kapay, sakan to makiasawa inton makagraduar ka. Ammo ka? Katagad adalak mo't. Una, nga makaisturbo da iti panagadal mo. Ngaddan ka ayan-ayat mo. Saan, tatang? Saan ko abaybay anti panagadal ko? Iso anjak kaya ti makibreak kan ni Bong. Talagang arod nga ayatom ni Bong One Grace. Kat nagasaganak amang ilaban kan kwa na kadagiti dadakkel ko. Saan da ka di akayat ni Bong? Awan mat ibagbagada saan da kayat. Ti ko nadalaang agadalak. Desidido da nga arod amang paadal kan ka. Wan. Kat masyana kan ni Bong. Saan ang makapagtuloy nga agadal? Agtrabaho ka no. Kat dependenton no maituloy na ti agadal. Aduda ngamin nga agkakabsat, friend. Ngam nagagat ni Bong. Mapanagnakak dayta. Taas sidag iti balay mi ti talunda. Dayta ti may saan na ngayatakkan kwa na. Ti kinagagat na. Kan nauli maglaeng iji pagadalan. Umadan ti panaggraduar tayo. Siguro, manmanutan ton nga kita. Saan to apuro trabaho ngamin ati as asikaswam? Kayat ko nga kita ta tunggal Domingo. Makimisa ta, kasjay. Sige, umanugot ak iti dayta. Ijay ton ili ti pagbiro kak iti trabaho. Ijay tan tumutin nga kita. Ken ijay ta makimisa. Basta saan nak to aliplipatan Sakpay muti ko na. Saan ko nga aramidin dayta? Nanang, tatang, agpakada ako ma. Ada celebration ti panag-graduate min. Kas mao di apa nagkikita mi. Iso amapan kami agpipiknik. Amin kayo ka di. Wan, nanang. Basta agan-anad kayo Papanan nyo Ag-swimming kami. Ala, palubusan da ka. Nga magawit ka matlaang. Wan, tatang. Umay kadimit day je abong. Siyempre, tatang. Tay kunakon Ti panagadal mo, ti ununam. Ang mga ninton madamdama, agsikog kamatan dita.
Ni tatang mat. No inaramid mo ti kasta, makaamukan tumatan iti biyag mo. Iso asaan na kami kumaasukiran. Agrambak tayo kit titi dahito ya panaggraduar tayo. Santay ngamin nga mo. No kaano tayo tumanin nga kikita, kakadwa. Sige, aginom tayo. Sana bale, italaang mat. Kung saan tayo unay nga agbartok O sige, umanugot ak iti dayta. Anya Richard, kayat mo kadimat ti aginom? Sure. Okay nga Roden. Rogyan tayo na. Sige, inakitaan ti may tuntuno a pulutan tayo. Paribong, makamukan ka ni Crystal. Tamakamuag matan ka ni Grace. Itulod ko dyan balay da. Dakas ka dagiti naganak na. No, dadakas ang mapasamak kan kuha na. Sige nga Rod. Magandanad ka ha. Oras siya kat itulod ko mo ni Crystal aja balay da. Amangan ngamin no agungat dagiti naganak na. Tamadlawan na bartag mo ni Crystal. Uy, sana ka nabarta kanya. Kabalak pa itiyang kawit. Nga urig may saak. Agpaitulod kan ni Bong, Crystal. Di mo amo. Doon niya ti mapasamak kan kay ti dalan. Ala, wanan. Amangan ngamin no makita dagiti dadakkel ko nagkuyog kami kat agbungot damanan. Hindi talaan. Imbag kanyak tanaanos kanyak dagiti dadakkel ni Grace. Kay kayat dak ngamin. Imbag ka ba ya? Siyak ngay. Awan may panakal ko kadagiti parents ni Crystal. Saan ka man nga agsaw iti kastabong? Basta ti kanayon mo alaglagi pon. Ay ayatan ka unay. Kumusta ngay? Naka-enroll ka matlaan yan? Wan tatang. Ngamad ako maisingasing ko kada kayo. Anya dayta? May mayat no agabang ak iti boarding house. Iti asidag ti pagadalan nagin-rollak. Iti kasta, maipasnag ko ti panagadal ko. Nagrigat nga ta ginawid iti inaldaw. Mataktak lang ti oras ko iti panagbiyahe. Sa bagay, naginawid ka, magastusan ka iti plete. Ti pagplete mi tinal daw, ison ti pag-abang mo. Wen tatang, aglalo, kat adda subject ko amasapa. Alang arod, kaduan na kaninanang mo inton bigat. Mapan kayo agbirok iti pag-abangam. Ano kasta? Nakasapol kan iti trabaho, Bong? Wala. Ti pagsayatan na. Day off ko iti Domingo. Gapota sarado ti shop. Nasayaat nga rod no kasta. Ang mga no sa anak kon nga ginawid iti inaldaw. Magastusan ak iti plete. Iso ang nagbiro kami iti kwarto ang maabangan iti asidig ti pagadalan. Kasanutan nga ay makapagkita. Di sikat ti umain ti dagos ko. Ha? Mabalin? Apay kit di na saan. Sige nga Rod. Sana bale, tadang trabaho. Saan kunton a problema ti pamasahe? Grace, sayang. Saan ta nga agpada iti nag-enrollan? Kasano? Kat isumat ti kayat ni Richard a pag-enrollan mi. Siguro, naragragsak kumamot no makaadal ni Bong. Anya nga rod ngay friend, no saan akabailan a pagadalan dagiti dadakkel na. Wan nga rod basta igaod ko latan ti agadal. Para iti masakbayan mi ken ni Bong. Dayta ti kasayaatan nga aramidam, friend. Ay na, mailiw kami unayan kan ka anak ko. Italaang manen a bakasyon nyo a makadwada ka itinapaot dito'y balay. Oy nga rod nanang. Katkasla pagbiit lang ti may sa atawon. Wan nga rod anak. Second year college munton. Katsapay ko matalala ingam. Iti kasta saan asayang ti kwarta. Di kay madanagan nanang. Araramidak mo ti amin na kabaulag. Kat, kumusta kayo mat kinibong? Nasayaat kami mat. Oray maas asya na kenkwa na. Gaputa saan ang makaadal. Ay kat aganos lata anak ko. Numakaurnong tulakit di. Di isunto timang paadal iti bagina. Itatanalpas na anak kimisa. Agtugtugaw tapay la dito eh. Imbag dito'y parke. Ado ti mabuya. Ay man,
Imbag ta pinalubusan da ka. Winmat. Kat, kumusta? Anya itan ti planom. Saan ka kadipay nga genroll? Saan pa'y? Amok akurang ti urnong ko. Ang mga no agkamtudak to lang. Ay, namatulungan ka la kuma. Tapno makapag-enroll ka matan. Di na ka di pagdanagan. Dikit di panagadal mo, ti panunutan. Nalpas manan ti bakasyon ko, tatang. Agsubliak manan iji dagus ko. Ala katagan anad ka kanani, Jay. Kanaksingsingpat ka. Wan, tatang. Lalaingam ti agadal. Wan, tatang. Oh, at iti allowance mo. Numaibos day ta. Agawit kan to. Agyaman nak, tatang. Sigamat gayam. Apay asaan mo nga imbaga at dumagas ka, Bong? Nadadahil kami tilugan nga ranamatan mi nga ag-deliver. Ah, Asidagak mutla dito yan. Di imaya kon. Mabalin ang maturugak dito eh. Tadagasendak dito inton bigat dagiti kakadwak na may paripir da tilugan. wan Taiso pa'y ti plitim no gawit ka pa'y laang. Agyaman ak nga ron do kasta. Ala, umay ka, umunag ka. Nalipatan ka mata na pinaunag. Agtugaw ka, tamapanak mangala iti pagpalamiis mo. Agkalkalingutan ka. Ala, kasano da ito yan? Saan asimangpat man ti binulan ko? Manipod ada na pasama kada kami kan ni Bong. Anya ti aramidak. Kagura daklakit di dagiti dadakkel ko. Awagak ni Bong. Kat ibagakan ko na ti kasasaad ko. Bong? Oh, anya ti parikot. Apay ngay mawag ka? Bong, saan asimangpat ti binulan ko? Manipod ada na pasama kada ta. Anya? Masikog ka? Wan, anya ti aramidan ta. Sigurado akaungat naklakit di dagiti dadakkel ko. Santan nga ilimod da ito kadagiti dadakkel mo. Ang mga no nakarkaro nga gungit da. Agawit kan. Kuyugon ka. Tapno duwata sumango. Bong, Aminin ta masikog ka. sigurado makaungat da. Anya nga nga rod. Sangwuntan at ibunga tinaaramid ta. Sige, sikati makaam mo. Sinalpag ka. Sinikugam ti anak mi, kat amom apagad-adalan mi! Bakawan ng daktata. Saan niyo kumamot na kabilan ni Bong? Nagayatan ming agpadpada na ito yan napasama. May sakamet! Inyo na'y unay ko nga agadal ka. Ngam anya ti naramid mo, ha? Pakawanan da kumatatang. Hala! Irubwat mo dagiti gargaret mo. Pumanaw kan. Sumurot kan iti dayta nakasikog kan ka. Kat makamu kayon iti biyagyo. Lakay, saan mo kumamot apapanawon ti anak ta? Sumarte ka! Tangay na sukir ta anak mo. Awanan ti obligasyon tagan ko ana. Gapot mas pinili na daytoy alalaki. Pasensya kayon no awan ti maitulong ko kada kayo. No sana ti basit alote, mabalin yung apagpatakdran iti balayo. Balasang kaw. Ay, unay kayo kat ngaminan. Di kayo nagpampanunot. Pakawanan da kami kumatata. Ay, ala tangay adanitan. Sangunyo. Imbaglakid di tada trabaho ni Bong. Adamat kit di basit ng ornong ko tatang. Agaramid kami pala iti basit akal kalapaw mi Taiso ti pagyanan mi kani Kristal. Ay katun ano san nyo timang rugi iti basit? Dumakal tulat ta. Kumusta kan? Imbag ta nakaraing kan. Mayat ka din tirik nam? Wan, mayat matan. Ay, nagrigat gayam ti aganak. Adamat gayam dagiti dadakkel mo. Agpaiso, sa tino ti ayanda. Dagiti kan. Anak ko, kumusta ka? Nanang, tatang,
Agyaman nagtanda kayo. Napakawanta ka din. Wen, anak ko. Di mi gayam ka ba ala na mapukaw ka kada kami? Kaya't mi nga ijay balayan ti pagawidam, inton rumor ka. Tapno mapatanggad ka, anak ko. Agyaman na kada kayo, nanang, tatang. Tay dilaksit ti panagsuker ko. Saan daklat tabay-bayan? Itata nakatanggad kan. Aday bagami kininanang mo. Anya day tatang. Kaya't mi nga ituloy mo ti panagadal mo. Di kagdanag. Da kamin ti mga iwan iti anak mo. Agpaiso, tatang. Wan, anak ko. Nakita mi ti kinagagat ken kinasingpet ti asawam. Iso kayat da kayo atulungan. Ken para matlaang iti masakbayan ti apo ko mi. Agyaman nanang, tatang. Kat ipasigurado kada kayo. Makalpasak iti kursok. Saan kon asayangan ti kundaw ay nga ipaayumanin kanya. Nakaturpusak iti kursok a kinamaestra, Mr. Lonely. Kat adamot ten trabahok ita. Tinaganak, di nakabaala na baybayan ti anak na. Ginuranak man ni tatang, ngem nagmaumaw matlaang dayta agura. Kat pinagtuloy dak a pinagadal. To'y pagayam mo, kristal. Agyaman pagayam kristal iti daytoy apakasaritaam. Saan tayo asuksukiren dagiti naganak tayo. Ta isuda ti kang runaan amang isaksakit kada tayo. Awan sabali akalikagum da, no saan at tinapintas amasakbayan tayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na kristal, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalica, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.